Et tout le monde, on se retrouve pour avec Benjamin pour Salut. Racing Bike 2. Donc on va se faire un petit niveau tout de suite, sympa. Mission 10. Allez, c'est parti les gens. Donc on fera chacun notre tour, donc je commence, après ce sera Benjamin. Je sais pas, mais quand on l'avait testé, il faisait des bruits de chien. Je sais pas si c'est pareil. En tout cas, ça nous avait fait bien marrer. Oh là, le gros lag. À toi, Benjamin. Je sais pas pourquoi il répète 3 fois la même chose aussi, c'est chelou. Ah, c'est pour ça. Ah, vous avez vu le bruit de chien? Vous entendez? C'est pour ça que sur le titre de la vidéo, on a mis bruit de chien. What the fuck? L'homme au bruit de chien. Attends, on va mettre le son fort. Attends, j'en fais. C'est Michael Jackson, quoi. Tout va bien. Ne sois pas mort, mon petit, on va te laisser. Vous voyez ce bruit? Arrête d'aboyer, mon petit. What the fuck? Tu limites vachement bien. Oh, presque. On dirait qu'il jouait aussi, c'est bizarre. Oh. En mode balistique, les gens. Checkpoint. Je pense qu'ils ont un problème dans ce jeu. C'est ça, les créateurs de ce jeu. Donc le petit train qui passe, tout va bien. Chouchou, c'est le train qui passe. Miskin. Oh, je me suis pris les morceaux là, de bois. Mais what the fuck, les gens. Ta gueule. C'était de la merde. Non. Moi j'ai réussi. C'est ce que tu produis, Benjamin, en même temps. Ta gueule. Je vais te taper. Je crois que c'est déjà fait. Ouais. Mais arrête de faire le chien, ferme ta gueule. J'imitais ton... Il imite Samuel. Non, c'est moi qui lui... Ah oui, donc pour ceux qui savent pas, je m'appelle Samuel. Voilà. Quelle personne le savait maintenant. Ok, c'est comme moi, je me prends un petit caillou dans la tête, je fais... Tu vois, dans la vie de tous les jours, tu te prends un petit caillou derrière la nuque, tu fais... C'est bon, je suis mort, allez, hop. Pourquoi m'as-tu touché la colonne vertébrale? Je meurs. Ok, je me prends un petit pic rouillé, là par contre... Ça lui a même pas Là, traversé le corps. ça se transpose même pas, hein. C'est des petits pics en bois tout gentil. Franchement, c'est pas du violent. Pour ceux Ça m'étonnerait qu'il faut pas rendre Pour la ceux table. qui veulent le télécharger, on va mettre, je crois, on peut mettre le lien. On va mettre le lien dans le lien de la description. Moins de 18 ans, attention. Non, c'est moins de... C'est Peggy 7. Oh, Peggy 7, je pense que c'est en dessous de Peggy 7, hein. Mais on va essayer de mettre le lien, si jamais il y est pas, on vous l'a dit, on vous dira à la fin. Nom de la vidéo. Du jeu vidéo. C'est sur Play Store ou Apple Play Store, comme vous voulez. Nous, on l'a trouvé sur Play Store. Jeu de moto. Motocross, ouais. Oh, presque. Donc là, si j'ai descendu, j'aurais checkpoint. Arrête de faire le chien, abruti. C'est un abruti, il est comme toi. Hein. Ta gueule. Oh, c'est pas le talon, ça. Oh, tout le talon est là. Là, c'est sûr que Non. Oh, le... Oh, sa mère. Je crois que j'ai buté ta tablette, là. Tu veux qu'on teste? Non, voilà. Non, d'accord. Accélère un grand coup d'accélération. Oh, j'ai pas compris. Ah. Oh mince alors. Non.
Le dégoût de toute une vie, les gens. What? Laisse tomber, c'est un fou. Non. Ah, Bon, non. là, je peux comprendre qu'il est mal. Un petit encore. caillou dans la nuque. Et tu vois le gars, il fait, oh non, c'est rien, c'est rien. Je me suis brisé la colonne vertébrale, mais là, c'est rien. Faut vraiment que ce soit un petit caillou. Hein. Mais arrête de faire des bruits chelous, mon pote. Hein. T'es pas au zoo. Hein. Ozo. Oh mince. T'es pas au zoo de la Palmyre, là. C'est plus que la palmyre, ça. Royère. Ok, un petit caillou dans la nuque, là, c'est bon, tout va bien. Non, putain, mais ça me saoule. Mais quand tu te prends de la poudre dans la gueule, là, tu es mort. C'est ça. Il y a une roue qui touche de la neige, c'est bon, le gars il crève. Donc, ce petit jeu what the fuck, il est très sympa, mais... En fait, t'as même plus besoin d'accélérer. Bah, faut pas accélérer en fait. C'est un vélo à moteur, mon gars. Bah, c'est une moto trial en fait, on va dire. Ouais. Oh bâtard, tu me potes. Ah, attends ta gueule, ça me. Non, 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 non. Oh. C'est quoi ce château de sa mère là? C'est pas de la chatte ça. Sa mère. Non. Fils de ta maman. Ça, c'est pas de la chatte, ça, c'est du talent, mon gars. Tu connais rien, toi. Oh, bien joué, Samuel. Lire, fils de ta maman. Eh oui, j'aime bien faire des loopings, j'aime bien faire mon show là, tranquille. Bon, allez, mène-toi le cul, là, ça saoule. Ah, c'est bien, c'est bien. C'est bien. J'ai tenté la mode balistique, ça n'a pas marché. Ça se trouve, il faut aller tout droit. Ah non, il faut pas aller tout droit. Mais arrête. Ça suffit. Il se lâche. Oh, mince. Mais je te baise. Je te Non, baise. faut pas tout recommencer du début, là. Non. Ouais, non. Ouf. I got it, I got it. Agonisation. Non. Oui, mais Mais arrête de niquer ta moto. c'est mes blagues, agonisation. On sait tous que... Que c'est de la merde, comme toi. Ah ouais, t'as vu ce qu'elle t'a dit, la merde, wesh. Ouais, elle dit que c'est Samuel. Te baise profondément. What? Même son casque, il fait... Arrête, Ah non, faut arrête mon recommencer ami. de là. Et oui. Putain, mais qu'est-ce qu'il fait la moto Oh oui, j'aime bien les planches On en va bois. bientôt se quitter, les gars. Ouais. Après ce skin magnifique et le gars qui a encore les poignées dans les mains. On va se faire une belle figure On termine à 10 minutes. et on va se dire au revoir. On termine oh. dans 2 minutes. Oh, oh, chatte. Sa mère. À Mireille de la veille. Ouh. Mais non, mais... T'as juste à mettre un petit peu un coup de roue. Non, il faut que tu partes dès le début sur, Oh. en arrière. Dès que t'as... Ta gueule. C'est bizarre, la moto, là, elle monte. Regarde, dès que t'es là, tu pars en arrière. Et là... T'as vu? Bon, les gars, je pense qu'on va pouvoir se quitter sur ce bruit chelou. Non, on va donc, regarde. Oh, comment il a lâché la moto. C'est pas ta mère qui l'a lâché. Ta gueule. Pour une fois. Oui. Les flèches, j'arrête pas d'appuyer sur le flèche avant. Et ben non, il retourne en arrière. Ça t'étonne. C'est marrant ta blague, ça t'étonne. Ça t'étonne. Ça t'étonne. Ça l'étonne. Oh. Ah. Et oui, je suis les petites blagues de Tu sais, Squeezie. c'est quand il a pas compris ta... Ma vanne. Non, c'est quand il a vu ta tête Ah, là, pour c'est la le- première fois. Hein? Ah. Je te baise. C'est une blague, c'est un masque. Bon, allez, à Benjamin, à moi, après c'est terminé. D'accord? On va vous souhaiter bonne vidéo. Allez, à moi. fail. Et là, il faut du bruit. On vous attend jusque dans la tablette. On vous entend faire du bruit. Dire Samuel, Samuel,
Samuel Lagro. Bon D'accord. bah on va se terminer sur cette vidéo les gens. Ouais, salut. Allez salut, à plus et abonnez-vous sur 5 N'oubliez